Okay, well, ladies and gentlemen, now we continue this music. Modern sablon dengan kecapi of Java. From Minangkabau. Please, Malehiang Sapandia. Chinese music. Together with Salon. Together with Salon. You know. This is kayu kotak. Dia pernah berbalik. Eh, Mak. Patang tapi awak pasan seng alun tibo, baa ko? Hah? Seng, Mak, jadi kurang tu, jadi baru. Eh, tapi lah, lah kecekan ka bos ka mangkuek ko, baa ko? Kayu tu lah tibo-tibo basah lah, ari ujan lambok je tu. Oh. Wah, mungkin rancak ko, baa ko? Sorry. Ah, malah, dia tibo lai. Eh, baa lah itu tu. My friend. Kayu. Yo. Ah, apa itu, apa? Keluar masuk, keluar, eh. Kopi, kopi, kopi. Eh, ma tukang ni? Hah? Masuk, keluar. Kopi. Ma kopi lalu tibo. Ah, oh. Oh, iyo, iyo. Eh, lah, kami tadi, Bang. Asal ini mantap di dulu lah. Eh, waalaikumsalam. Di sana ada urang tadi. Wah, kalau punya mereka. Ayo, ndak ada. Kalau punya apa? Kok kalau punya ikan? Hah? Sabar, Bang, foto, terang-terang. One, two, three, four.